Ibihe byiza nshuti mukunzi wa Dressing Room TV, reka nizere ko umeze neza, nizere ko gahunda zawe ziri kugenda neza, uri kutwumva uri mu Rwanda aho uherereye hose, kandi nizere ko umeze neza, aho mu majyaruguru, mu majyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali, nawe uri hanze y'u Rwanda, batwizere ko nta mumeze neza. Ikigusuhuza ni Ukwakira Sam, nk'ibisanzwe nje kukugezaho bimwe utigeze wumva mu matwi yawe ibyerekeranye n'imikino. Uyu munsi ndagushimira ko kandi subscribe, uhita kanda, fata akanya gatoya ukandeho, ukande no kukazogera kugira ngo ibyo dukoze byose bijye bikugeraho. Uyu munsi ushobora kwibaza uti nkuzaniye iki? Uyu munsi nkuzaniye umukino w'ikipe y'igihugu y'Amavubi utegerejwe ku itariki ya 11 Ukwakira 2024. Uyu mukino uzaba ari kuwa gatanu ku isaha saa 12 z'umugoroba, ukaba uzayihuza n'ikipe y'igihugu ya BENIN, aho ikipe y'igihugu ya BENIN izakirira mu gihugu cya Cote d'Ivoire kuri stade yitwa Stade Felix Houphouët-Boigny, izaba iri Abidjan. Iyi stade ikaba ifite ubushobozi bwo kwakira abafana 35. Nje kukugezaho icyo imibare iteganya hagati y'amakipe yombi. Ese amakipe yombi dushyize ku munzani, umunzani unaduhereza iki? Ikipe ya BENIN n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda akaba ikimaze gukinana imikino 7. Aya makipe akaba agiye gukina, ikipe ya BENIN ari iya kabiri mu itsinda D, Amavubi akaba ari ikipe ya gatatu mu itsinda D. Urutonde ngarukakwezi rwa FIFA, ikipe ya BENIN imbere y'Amavubi, aho ikipe ya BENIN ari iya 89 ku rutonde ngarukakwezi, naho ikipe y'igihugu Amavubi akaba ari 130. Aya makipe agiye gukina mu itsinda rya kane. Itsinda rya kane riyobowe n'ikipe ya Nigeria n'amanota 4. Ku mwanya wa kabiri ikipe ya BENIN ifite amanota 3, u Rwanda ku mwanya wa gatatu n'amanota 2, hanyuma Libya ikaba izerekeje n'inota 1 gusa. Aya makipe yombi amaze gukina imikino 7 muri rusange. Muri iyo mikino 7 ikipe ya BENIN yatsinzemo imikino 4, u Rwanda rutsinda 1, zinganya imikino 2. Muri rusange muri imikino 2 amakipe yombi yatsinze ibitego 14, harimo ibitego 11 bya BENIN, u Rwanda rutsindamo ibitego 3 byonyine. Muri iyo mikino 7 kandi ikipe ya BENIN yakiriyemo imikino 4. Muri iyo mikino 4 yakiriye, BENIN yatsinzemo imikino 2, itsindwa 1, inganya 1. Hanyuma kandi muri iyo mikino uko ari 7 u Rwanda rwakiriyemo imikino 3. Muri iyo mikino 3 BENIN yatsinzemo 2, u Rwanda nta n'umwe rwatsinzemo, mu gihe zatanganyije umukino 1. Muri iyo mikino uko ari 7 nanone muri qualification za AFCON cyangwa igikombe cya Afrika bakinyemo imikino 4. BENIN itsindamo 2, u Rwanda rutsindamo 1 ndetse zinganya 1. Naho muri qualification z'igikombe cy'isi muri mikino 7 bakinyemo imikino 3, BENIN itsinda 2, u Rwanda nta n'umwe rwatsinze, mu gihe cyo zanganyije umukino 1. Mu mikino yose BENIN imaze gukina n'u Rwanda, BENIN imikino imaze gutsindamo ibitego byinshi itsinda u Rwanda ni ku mukino wabaye muri 2010 mu kwezi kwa 10 itariki 9, ubwo u Rwanda rwakiraga BENIN, BENIN ikayinyagira ibitego 3-0. Nanone BENIN yongeye gusubira u Rwanda irutsinda ibitego 3-0 nanone yisanze mu rugo i Kigali ku itariki ya 29 ukwezi kwa gatatu 2023. Mu gihe cyo umukino u Rwanda rwatsinze ibitego byinshi ikipe ya BENIN ari mu mwaka wa 2011 ukwezi kwa 10 itariki 9, aho ikipe y'igihugu ya BENIN yatsinzwe n'u Rwanda igitego 1-0.
Iyi kipe y'igihugu ya Benin mu mikino 5 iherutse gukina, ikipe ya Benin yatsinze imikino 3 inganya ubusa, hanyuma itsindwa imikino 2. Iyo mikino 5 ni iyihe? Imikino 5 uko muri 2024 mu kwezi kwa gatatu tariki 26 ikipe y'igihugu ya Benin yatsinzwe na Senegal umukino umwe. Ku itariki 6 z'ukwa gatandatu ikipe ya Benin itsinze u Rwanda igitego 1-0. Hanyuma ku itariki 10 z'ukwa gatandatu Benin itsinda Nigeria ibitego 2-0. Ku itariki 7 z'ukwa 9 ikipe ya Nigeria yaje kuba itsinda ikipe ya Benin ibitego 3-0. Hanyuma ku itariki 10 z'ukwa 9 nanone Benin yisasara ibitsira ibitego 2-1. Mu gihe cyo imikino u Rwanda ruheruka gukina uko ari 5, u Rwanda rwakinnye n'ikipe y'igihugu ya Madagascar ku itariki 25 z'ukwa gatatu 2024, u Rwanda rutsinda ibitego 2-0. Hanyuma ku itariki 6 z'ukwa gatandatu ikipe ya Benin itsinda igitego 1-0 u Rwanda. Ku itariki 11 z'ukwa gatandatu ikipe ya Lesotho yatsinzwe n'u Rwanda igitego 1-0. Hanyuma ku itariki 4 z'ukwa 9 ikipe ya Libya ikipe y'igihugu y'u Rwanda binganya igitego 1-1. Umukino uheruka ni ku itariki ya 10 z'ukwa 9 ubwo u Rwanda rwanganyaga na Nigeria 0-0. Muri rusange mu mikino iheruka 5 u Rwanda ruheruka gukina rwatsinzemo imikino 2, runganya 2 ndetse rutsindwa umukino umwe. U Rwanda rukaba rwaratangiye icyo naho kitwa nka rukare ku itariki yo kuri uyu munsi wo kuwa mbere, ikaba yaratangiye imyitozo, ikaba iteganyijwe ko izazamuka muri Cote d'Ivoire gukina uyu mukino ku itariki 11 Ukwakira 2024. Uyu munsi wa gatatu wa qualification z'igikombe cya Afurika ugiye kuba barutayizamu wayobowe na Jean-Philippe Classo wa Cote d'Ivoire ufite ibitego 3. Apolisi wa South Africa afite ibitego 2. Ku mwanya wa gatatu Pierre-Emerick Aubameyang wa Gabon afite ibitego 2. Yves Bissouma aramukurikiye wa Mali afite ibitego 2. Hanyuma ku mwanya wa gatanu Brahim Diaz wa Maroc nawe afite ibitego 2. Ese w'ikipe y'igihugu yacu Amavubi urayiha amahirwe angana iki nyuma yaho wumvisha imibare ikivuga? Ese Amavubi azikura muri Cote d'Ivoire? Twitegeho iki kuri 15 nagaruka i Kigali? Bandika muri comment tuganire, hanyuma utarakanda subscribe kandaho, hanyuma tujye twibanira mu minsi itandukanye. Ndagushimiye, ndakwifuriza impagarika n'ubugingo, ibihe byiza.